Pernahkah kamu membayangkan ada burung yang lebih cepat dari mobil di jalan kota, punya mata sebesar bola pimpon, dan hobi makan batu? Itulah burung unta, burung raksasa yang penuh kejutan. Burung unta adalah burung terbesar di dunia yang tidak bisa terbang, tetapi mampu berlari dengan kecepatan luar biasa hingga 70 km per jam, menjadikannya burung tercepat di darat. Uniknya, burung ini sering menelan batu kecil yang disebut gastrolit untuk membantu mencerna makanan di perut, karena tidak memiliki gigi. Dengan mata yang lebih besar dari otaknya, burung unta juga memiliki penglihatan tajam untuk mendeteksi bahaya dari kejauhan. Selain itu, hanya memiliki 2 jari di kakinya, membuat langkahnya lebih efisien saat berlari di padang terbuka Afrika, habitat aslinya.